tawntungin Topa hoih hi. A tawntungin. Khatvei khutte lamto lai diam? Topa hoih hi ci-in a sing pian ni maw? Khat, nih, thum, Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin Topa hoih hi. A tawntungin. I veilam ci leuleu ni. Topa hoih hi, khatvei. Topa hoih hi. Tawntungin, khatvei lai. Topa hoih hi, a tawntungin. Tua hoih Topa minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. I phone-te koih phot in ah, naute, nungakte, tangvalte, naupangte, na phone uh na koih phot vo. Topa kammal lungngai khawm ni maw? Zolai sin zawh pen i naute i taten zong tampi tak hong tel kik ta ahih manin ah, tha ngah mahmah, lungdam mahmah ing ei. Ute naute, Topa, i Topa Pasian in ah, ama zia in ah zekai lo lo, a hun lapden Topa hi. Amen. I Topa in ah hoih ngitnget hi. Eite adingin ah a sia hong gelsak ngei loin, na khempeuh a hoih lamin ah a hong bawl Pasian hi. Amen. Tua Pasian tungah i lungdamna zah khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. Paunak a lian 2 a neu 6na sungah, bang hang hiam cihleh Topa in pilna hong pia a, ama kam panin theihna le theihtelna hong pai hi. Amen. Amen. Bang hang hiam cihleh Topa in pilna hong pia a. Ziam laikhak sungah pilna na kisap uh leh, pilna na lunggulh uh leh, pilna na deih uh leh Pasian kiangah ngen un ci. Tua ahih manin pilna i cih pen a sia le a pha khentel theihna, bangte sia bangte pha hiam, hoih hiam cih khentel theihna pilna hi. Tua pilna pen Topa kiang pana hong pai, Topa hong piak hi in ah. Ahi zongin ah tua pilna in ah, ahih kei leh tua theihna, knowledge in ah, ahih kei leh understanding, theihtelna in ah Topa kammal tungtawn ahi ci. Amen. Amen. Pilna nei napi in ah theitel zo mahmah lo mi kitam mahmah hi. Tuni in ah hih thu lungngai khawm ding hi hang. Rom a lian 12 a neu 2na, hehpihna tawh zui uh a, leitung mite gamtat bangin gamta kei un a, na lungsim uh khelin Pasian kipuahphasak un. Halleluiah. Na lungsim uh khelin ci, Pasian kipuahphasak un ci. Tua hileh bangte hoih in, tua hileh bangte hoih lo. Ahih kei leh tua in ah eite adingin ah Pasian in bang hong deihsak hiam? Bang i nuntakpih ding, i nuntak zia ding Pasian in bang theihsak hiam cih pen theihtelna Topa kammal tungtawn bek hi ci. Mihingte Pasian tungtawn in ah pilna kingah a, ahi zongin ah tu dong ciang mah zong kitheitel zo mahmah lo cih mihingte dinmun ah tampi tak kimu thei hi. Tua ahih manin nang le kei in ah tuni in ah tua theihtelna Topa kammal bek ahihna, Late Lai Siangtho sungah bang na ci a, pumpi sianthona in ah, pumpi kikepzawhna in ah Topa kammal tungtawn bek hi ci. Amen. Mihing lam panin ah i kikepzawh nading, i siantho nading, i hoih nading, i phat nading, thagum hatna tawh i hanciamna in ah bang hiam aw ciang khat hong tun zo kha ding a, ahi zongin Topa kammal mah in ah hih pen sia hi cih hong mudahsak, hih pen hong tel theisak, hih banga nuntak ding hi zaw hi ci-in ah a hong kizosak, nuntak hoih, nuntak pha, siangtho nuntakna hong nuntaksak thei ahih leh i Topa kammal bek hi. Tua Pasian minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. A tawntungin. A tawntungin, a tawntungin Topa hoih hi. Eite a ding a siang gelsak ngei lo, eite a ding na khempeuh hoih lamin hong bawlsak hi cih pawlkhatte in ah i neu tunga kipan i theihtheihsa hi inteh. Pawlkhatte in ah Columbus i tun ciang i zak pan i theih pan hi kha in ceh. Ahi zongin ah kinuntakpih kim tek lo kha ding hi. Bang hang hiam cih leh kitel siang khin tek lo hi thei kha ding hi ci a masa in ah ka hong gen nuam hi. Tua ahih manin na lungsim khel un ci ahih manin ah change your mind. I lungsim, i ngaihsutna i khel ding. Tua hi leh Pasian in ah eite hong puahpha ding. Eite ama kammal tungtawnin nuntak zawh nading aman hong sem ding hi, ahi hi. Amen. Tua in tuni in ah Pasian kammal in ah bang hiam? Pasian kammal hi cih ken bangtan nuntakpih, bangtan zui zo? Tua pen thupi mahmah hi, thupi mahmah hi. Thupi mahmah hi. Tuni in ah tua tomcing lungngai khawm dingin ah kong zawn nuam hi. Ute naute, pawlkhatte in ah ka nuntakna kilamdang thei lo, lawhcing thei lo ci hi. Gentehna in ah kei ka lawm ka gualte tawh ka kiteh tak ciang, nupi dang, papi dangte tawh ka kiteh ciang, ka sangkahpihte tawh ka kiteh ciang, ka khangualte tawh ka kiteh ciang, a bangci ka hiam? Kilungkim mahmah lo. Kilungkim mahmah lo. Kilungkim mahmah lo. Tua leh ute naute, bang hang i nuntakna ei lungkim thei lo? Bang hang i nuntakna ei lawhcing kithei, lawhcing kisa lo? Bang hang hiam cih leh i muhna a man nai loh man bek hi. Tunin na muhna man le maw, na nuntakna a man ding hi. Muhna i cih pen ngaihsutna hi, na ngaihsutna man le na nuntakna kikhel ding a, na nuntakna Pasian hong puahpha ding a, na nuntakna hong kilamdang ding hi tun. Haksatna khat i tuak ciang kei bangci ka hiam? Kei bangci deuh ka hiam? Maw, kei bangci, kei haksa deuh veng aw. Vai khat peuhpeuh mi a pai dandan, kei a zekai. Te naute. Aw, Pasian in kei bang hong ci muh ai tam? Pasian in kei hong it lo ai tam? Ko unau sungah kei a bangci deuh ka hiam? Na lungngai kha ngei hia, sanggam? Lungngai kha ding hi teh. Pawlkhatte in ah a lawmte complain, blame, mawhsak, nu le pa mawhsak, siate mawhsak, makaite mawhsak, mawhsak ding om nawn lo, amah le amah kimawhsak. Tua khit ciang kua mawhsak lai? Pasian mawhsak lai. Pasian mawhsak cih ciangah daktukte ta Pasian aw, nang a bangci lawmlawm nem ci hi sam lo ahi ve. Pasian mawhsak cih ciangin aw, kei a bangci deuh ka hiam? Pasian in kei hong taisan ai tam? Pasian in kei hong lawhcingsak lo ai tam? Bang khelhna nei kai tam? Tutan vei ka ma kihong thei lo. Mite in ah mawtaw laih ziahziah, mite in ah inn le lo, mite in ah mai a tai, kei a nungdelh den thapai. Kei a bangci deuh ka hiam? Hih bang veve ding bang Pasian in kei hong piangsak hiam? Cih zah dongin ah ngaihsutna om hi. Ute naute, tua laitakin ah tuni in ah Topa kammal tawh tha kong pia nuam hi. Nang Pasian na mawhsak hangin Pasian nang mawhsak ngei lo hi. Nang mi na mawhsak hangin Pasian in na mawhna hong maisak hi vaw. Na hoih man hi lo. Amah hong hehpihna hang. Bang hang hiam cih leh ei khelhna, ei mawhna hangin a Pasian in hong thuk pahpah hi. Leitungah kuamah nungta zo nawn lo ding kei, kei a kipan. Aw, bang dia Pasian in kei hong taisan hiam ci na ngaihsut laitakin a hong taisan ngei lo Pasian ahi hi. Tuni in ah nang na lungsim ngaihsutna a man leh na nuntakna hong man ding hi. i ngaihsutna a man dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Tua na ngaihsutna pen ci le sa ngaihsutna hi ken a, Pasian kammal tungtawn ngaihsutna hi ta hen. Ko nupa mahmah a bangci den ka hua. Khatvei lah pakan leng zel. Khatvei lah kiboxing dedek zel. Ahi lo bang na om dep sam uang a maw? I lungsim banga zong kiboxing thei hi ve. Pawlkhatte bel kum 30, kum 40 bang sin khin. Kam khat gen leh a vekpi a thei tel. Pawlkhatte tun kum 1 kum 2 hi pan a kisin panpan ding om lai. A bangci deuh ka hiam? Ko nupa kikalah, ahih kei leh ka tate tawh ka kizopna uh a bangci deuh ka hiam ci-in na ngaihsut laitakin tuni-in ah Topa kammal in bangci hiam? Tuni-in nang hih phadiak, cimawh phadiak, genthei phadiak, zawngkhal phadiak, mi nupa bang lo ko nupa hi phadiak, mi innkuan bang lo ko innkuan hi phadiak. Ama tawh mite pen kiho dakdak hi na, ko nupa pen kamsiam cih lam lo kinawh ve. Mite hello. Tawh. Ei bel manga. Tawm i gen pak ei a. Tawm i gen pak ei. A bangci phadiak. A bangci phadiak. Tua ahih manin tua leh Pasian kammal in bang gen? Tua bangin lunghiangin, lungngai-in, a bangci phadiak ci nang le nang dotna na kibawl laitakin Pasian kammal in ah theihtelna hong pia nai lo. Nang Pasian kammal tungtawn ah theihtelna ngah nai lo na hih manin ah, tuni-in ah tua Pasian kammal in ah no nupa kalah, no innkuan sungah na hong sem thei nai lo hi. A telsiam man Topa'n thupha hong pia hen. Hehpihna tawh hong zui vo. Zite aw, thu khempeuh ah na pasalte uh thu na mang un. Kei gen hi lo, Pasian kammal gen hi. Thu khempeuh ah na pasalte uh thu na mang un ci pen na mang phot limlim lecin. Saupi gen ding om inteh, kikhawm ken ci lo, na kikhawm kei phot limlim lecin. A lunghimawh masa pen ding na pasal hi. Na pasal hi. Tua ahih manin ah pasalte i lunggulhpi, lametpi, deihpi pen zite in ah i thu hong mang limlim phot ding. Thu khempeuh ah ci. Maw. Tua ahih manin ah Pasian kammal theitel in ah nuntakpih lecin ah Pasian kammal in na nupa kikal uah na hong sem ding hi ta hi ve. Amen. Pasal teng aw ging zaw deuh maw. Pasalte aw. Hong zui e vaw, pasalte aw. Na pumpi na it bangun na zite uh na it un. Pasalte aw. Papi pawl Lai Siangtho tang nih sim ni sai ve. Pasalte aw, na zite uh no sangin thahat lo zaw deuh ahihna thu phawk un. Na zite uh it unla zahtak un. A kitel hia? Ciah ta leng lo de tel leh. En zahtak lo. En zahtak lo. Singlamteh tungah na zi le na pasal i tan kibang ahi ve. Tan ci leng Zomi tan kitel lo, Satan. Tanu tapa Satan. Pasal na hihna nang a bak lian deuh hi lo. Zi hihna bak neu deuh lo, i tan kikim. Pasian mai i tan kikim. Tua mah i zahtak kul ahi ve. I zahtak kul. I zahtakte pen, Manglai Siangtho harsh ten ngongtat lo ding. Na zi tungah ngongtat kan kindness. Hehpih ding. Hehpih ding. Khazih in pawlpi a it bangin na zi uh it ding, na pumpi na it bangin it ding ci. Te naute, tua ahih manin hih Pasian kammal pen en tel thei mahmah lo ahih manin ah, hei, ka mihing nu peuh ci. Boih, cil ve ni. Numeite lunggulhpi pen bang hi a, ngekbawl hi lo lei. Ngekbawl ding. Boih, naupang hopih hopih ding. I simmawhna hi lo. I simmawhna hi lo. Lungkim ding na tua ni a kipan mehlim ne kha ding na hi ve. Na phal loh pipi na puan hong sawpsak ding ahi ve. A telsiam ding Topa thupha hong pia hen. I hong ging nawn kei se leh. Ute naute, David in ah Goliath a thah khit tak ciangin ah, i theihtel mah, i theihsa mah bangin ah, Saul kumpipa in ah, mipite in ah amah a pahtawi zawk ciangin ah thah sawm ahi ve. Aw, bang dia hih Saul kumpipa in ah ama do ngam lo, ama zawh ngap lo Goliath, Goliath ka thah, ka lungdam hi ci hong pahtawi, hong lungdampih ding cih thadah thah dinga hong zong lai. Ka kam sung om leh nih vei thum vei khawng khai giat dih ci lo ahi ve. Khai giat ci lo. A cih theih thu ahi ve. Bang hang mipi khempeuh ama lamah ding khin hi ven. Ahi hangin ah Saul kumpipa a hoih lohna kam khat zong gen lo hi. Kam khat zong gen lo hi. Te naute, tua mah bangin ah Kawlgam ah i om lai-in ah lai khawng a ki-at pen bang hiam cih leh, tengkawng lian, cano masuba ci. A kitel hia? Nang na hoih leh kei sia lo ci. Mihingte dan ahi ve. Ute naute, ei Pasian in maw, nang na hoih leh kei hoih ing. Ken nang sia na sak hang, nang a hoih lo a na muh hang, ken a hoih pen a kong bawlsak hi ci. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni-in na zi na deih bang a bat kei leh, na lamet bang a bat kei leh, Pasian nang a ding a hoih pen a hong piak hi. Na pasal in ah tua ci, tua ci ci-in ah na hawmthawh khak leh, Pasian in nang a dingah a kilawm pen pasal, a kituak pen hong piak hi. Tua ahih manin ah nang a ding missionary a kuan hi ta ci. Pasian kammal om mah bangin ah kikhel thei nawn lo. Pasian mai le mite mai-ah kam kiciam khit na hih manin ah, tua ahih manin ah na mission na hong mian leh vantung gam na tun tak ciang thaman ngah ding hi lai na hi ve. Amen. Tua dan mah in zong i tate a ding. Ke Columbus mihau pawl i khut lam ding, i khut lam ding ne, ta li le tungsiah nei teng. Ta li le tungsiah nei teng. Khut lam lo, khut lam vo. Na khia vo le. Mi khempeuh mihau suak thei lo hi aw. Pasian in nang hong muan man a ta li le a tungsiah hong piak hi. Pasian i muan na suah theih nading Pasian kammal mah siksan in ah na tanu na tapate lamlak in. Thuhilh in, tai in, lamlak in, limpha hi in. Hih thu na tel nak le maw, Pasian kammal mah in nang sem toto ding a, na tate khuasuak in mi nuai a om lo ding hi. A thu a tel napi hangin ah, a thu a thei napi hangin ah Pasian kammal tungtawn a en zui lo, kalsuanpih lo i hih manin ah tua thutuam hong hi kha ding hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Next slide ah. Hey, Albert Einstein i thei hiam? Albert Einstein in pen amah Scientist minthang mahmah khat ahi ve. Gravity khawng Newton sa dan mah mipil mahmah khat in maw. A talkol a ciang bel mipilte talkol a talkol khempeuh pil lo hi ci dan khat lo dia maw. Aman bang gen ei a. Anyone who has never made a mistake has never tried anything. Aina. A khial ngei lo mi i cih in ah, na khat peuhpeuh a thak a sin ngei lote hi ci. Tuni in ah a beisa i nupa kal ah, i innkuan sungah, i nasepna, nisim i nuntakna, i ngaihsut khelh tam mahmah kha inteh. I kalsuanpih khelh tam mahmah kha inteh. Maw, tam mahmah kha inteh. Kei a kipan. Tuni in ah i lungsim khel ding hi hang. A thak tawh kalsuan ding hi hang. Amen. A thak tawh kalsuan ding hi hang. Na lungsim uh khel un a ci. A beisa i nupa kal ah deih bang i kisak kei leh i lungsim khel ding. A beisa i tate i makaihna tua dan a paipai nawn lo ding. Pasian kammal in bang ci hiam? I lungsim khel ding, i kalsuan zia khel ding. Topa nong puahpha ding hi. Amen. Tua ahih manin i lungsim khel ngiat ding in ah. Tena teng. A min gen mai ni in ah. Ya. Uaipi pa maw, Pa Tuang in a bang ci hiam cih leh, tu kum a kipan ka khasum hong tun tak ciangin ah ka bill-te ngaihsun nai lo ding. Ka zat nadingte ngaihsun nai lo ding. A phazah i sawma khat lakhia ding, biakinn tun lian ding. Ka sin ding hi ci. Nidang tawh ci ngei keng ci. Ka bill cing maw cing lo, Pasian ka sin ding hi ci. A thak, a thak. Nidang a a zat ngei lo ka sin ding ci. Amen. Ute naute, eite i mawh zong, eite i khial phial zong, eite in ah i phunphun phial zong, eite in ah bangbang i phial zong, eite a ding a siang gelsak ngei lo a. Zani tuni a kikhel lo. Ama zia in ah zekai lo lo in ah a hun a lap den Pasian in. Eite hong sik den Jehovah Jireh in. Nat le sat om hangin damna hong pia zel Jehovah Rapha nungta Pasian in. Van le lei piangsak, nang le kei hong bawlpa Pasian, nang le kei hong hon Topa in ah hong kisin ta peuh un ci aw. Amen. Nidang in ah kisin ngei lo kha ding hi teh. Kei mahmah zong. Kha bei ding hi petmah ciang i sawma khat ding om hiam aw? No. Sin ding hi hang ei, sin ding hi hang ei. I biak Pasian in maw hong kisin un ci ei. Kua tangin Pasian kammal, Pasian kammal man maw man lo ci ka nuntakna Pasian in ah na hong sem takpi lo, hong sem takpi lo ding maw ci in ah um ngam, muang ngam, sin ngam i hiam? Tuni in a thakin kito nuam hi hang. Tua i cih tak ciang a pawlkhat ten, i ei. I ei. Good, okay. Oh, okay. A ci om, pawlkhat ten a ngaihsun lai ding. Pawlkhat ten a thei khang mah tawh om kha ding a ngai. Mihingte pen khat veivei tua ci ni, tua ci o cih sang hanthotna la hi vang lak hi in ah, a lehlam khawng a kigen uh a lem zaw tam cih khat ka ngaihsutna khat om, ciamnuih khat gen leng. Pulam i ci maw, pulam. Zani Sia Nang No tawh kimu in ah, bang gen hiam ci pulam in, amah Michigan ah a pano kiang om maw. Pano kiang om in ah, Phong Kio in ah, bangci lam, na siang ta hia, na kidek zo ta hia ci. Siapa, kei maw, ka tuntung teng siang siset, siang siset. Khatvei ka nasepna pan gim pian in ah ka dawn leh ka nu neu in hong mu lian in ah, dawn nawn ken hong ci lo, dawn o hong ci ci hi ve. Dawn o hong ci pen ka lungsim hong sukha peuhmah, tua kipan ka dawn nawn kei ci hi. Amen. Amen. Khat veivei maw, tua ci leng kilawm ve nguai. Tha kipia nuam lua kisa. Mataw. Dawn loh ding deihsak lua kisa. Dawn o hong ci leh ka lungsim sukha peuhmah, tua kipan tu dong bel kizo sese ding ci hi ve maw. Halleluiah. Te naute, America i om tak ciangin ah, mihing lam pan deih lo pen in ah sihna manna nei leng, ei pawlpi bang pen 10000 le 4000 tawh, pawlpi pan 7000, ZCA pan 7000, 14000 tawh hong kivui ding ahi. Ute naute, ngaihsun leng, sumpi i piak bek tawh ei le ei kivui zo lo hi hang ei. Sawma khat mah i piak kei leh, ei kivui nading lawmlawm i pawlpi mite i sawma khat piak tawh kivui ding cih ngaihsun leng, ngaihsun huai mahmah hi. Kiphawk huai mahmah hi. Tua ahih manin ute naute, kisin ding hi hang. A beisa in ah, a beisa in ah i phawk khak kei leh zong, a beisa in ah phawk thei napi hangin ah kisin lo. Tua ahih manin na thak khat sin ngiat ding hi hang tuni in ah. Pasian kammal in ci ahih manin tua i lungsim khel in ah a thak a thak sin ngiat ding hi hang. Topa in hong zawhpih ding hi. A telsiam ding Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. A tawpna ka gen nopna. I nuntakna maw, i nuntakna, na khempeuh i ngaihsutna pan hong kipan in, tua ciang kipaukhia in, tua ciang kigamtakhia, tua ciangin ah nuntakna hong suak hi. Ngeina i cih khong koi pan hong pai hia? Ngeina i cih pen i kikholhna, i zatna, zang pahpah, zang pahpah, hih dan teng mah kigelgel a zia sawtna ciang i ngeina suak hi ve. Zomite i bat khop ciangciang pen ngeina dawl thum om ta hi. Dawl thum om ta tun. Kei ka muhna, research ka bawlkhiatna maw, tua Kamhau thukham, Kamhau thukhun cih pen a nihna hi pan hi. Tua ma-in ah Zomite i tung i kankhop theih pau zong hi nai lo, la tawh. Amah a khang a khang a la kipai, la kipaipai na tua dan a a kikalsuan toto hi. Tua thu tek i lungngaih tak ciangin ah ngeina masa hon khat om hi. Lunglut huai sa mahmah ing maw. Lunglut huai sa mahmah ing. Tua khit tak ciang ei theih Kamhau thukhun. Tun khangthak ah gam thumna i tun tak ciangin ah kivaipuak zia thuthak hong om leuleu ta hi. Tuate pen Noah man pen, Elijah-te man pen, tuate man pen cih om tuan lo hi na. Na pen kilaihlai hi. Ahi zongin Pasian kammal in ah lei le van a kikhel zongin a kikhel ngei lo Pasian kammal ahi hi. Nang le kei ka ngaihsutna, i ngaihsutna, i sandan, i pomzia kibang kei kha inteh. Ahi hang Pasian kammal thu telin theihtelna taktak tawh i nuntak ahih leh, tena i nuntakna hong kilamdang ding hi. I muhna tawmpi khat hi kha inteh, i ngaihsutna tawmpi khat hi kha inteh, tuate khel in ah a thak nuntakna a thak kalsuanna kisin ding hi hang. Topa lawhcinna hong pia ding hi. Nuntakna thakah Topa in ama kammal theihtelna hong pia ding a, nuntak nuam, nuntak pha tawh Topa in ama hong suanpih ding hi ci-in tuni-in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. I vekpi dingto dingin thungetna nei khawm nuam hi hang. Hehpihna tawh tawmvei mitsi pak ni maw. Nu le pate, mitsi pakin ah i Topa kammal lungngai dih ni. Lungngai dih ni. Tulaitak i ngaihsutna, tulaitak i lungsim koi pan hong pai hiam? I ngeina pan hong pai kha inteh. Ahih kei leh minam dangte ngeina pan zong hi kha inteh. Ahih kei leh i lawm i gual, i sangkahpih, i naseppih, i khualzinpih, mi tuamtuamte i ngeina ngaihsutna pan i ngah hi kha inteh. I nu i pa, i pu i pa, i beh i phung, ahih kei leh ei nupa i, ei mimal i i ngaihsutna pan hong phulkhia zong hi thei kha inteh. Ahi zong maw sanggam, Khazih sungah u le naute, hehpihna tawh ei le ei, i nupa kal, innkuan sung, i mimal kalsuan zia kisittel in ah lawhcing na kisa kei hiam? Nuntak nuam, nuntak pha nei na kisa kei hiam? Nupa kal a bangci mawk ka hi den thapai hiam na ci kha hiam? Innkuan sung a bangci den ka hi hiam na ci kha hiam? Nasepna ah kei a bangci phadiak, ka vai khat peuh kei a ki-awh phadiak, mazang thei lo na ci kha hiam? Tuni-in maw, tuni-in ah na ngaihsutna khel in. Topa nang hong nusia ngei lo hi. Nang i Topa nusia kha ni teh, nungngat kha ni teh. Pasian kammal cih bangin ah nang kalsuanpih lo thei kha ni teh. Ahi hang maw, Pasian kammal pen kikhel ngei lo in ah, tuni-in Pasian kammal om bangin kisin ding hi hang. Kisin ding hi hang. Leitungah kei a kipan a khial ngei lo kuamah om lo hi. Sanggam, zekai lo hi teh. Bang hang? Pasian in ah, Pasian kammal in ah zekai lo ci hi. Zekai lo ci hi. Eite hong lamto nuam Pasian hi. Eite a sanga hong domto nuam Pasian hi. A it a tate a dingin ah lei thupha, kha thupha a kicingin a dimin hong pia nuam Pasian hi. Mite neihsa peuh, mite i neih nek le dawn peuh, silh le ten peuh a engah a duh ngawh dinga Pasian in nang le kei hong deih peuhmah lo hi, te naute. Tuni-in ah i ngaihsutna khel ding hi hang. I lawhsapna pan lawhcinna hong hei nuam Pasian hi. I kitangsapnate khempeuh hong sik nuam Pasian hi. Lungnuam sinnuam takin ah eite a hong omsak nuam Pasian hi. Ama kammal sungah, ama thu sungah maw, ama muanna tak tawh i vante zang takah a om hithiat dinga, ama min sunga ama muan citaka muang dinga a hong deih Pasian hi. A lungleng kei ding, a khasia kei ding, a luilui kei ding a hong deih Pasian hi lo hi. Tua ahih manin tuni i lungsim khel in ah i up, i muan, i neih Pasian tungah ama kammal bangin ah nungta in kisin ding hi hang. Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Lungdam ung Topa, na hehpihna kote adingin kicing hi. Tuni na kammalte hong genkhiasak na hih man ka lung uh dam hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi ta hen. Tuni-in na kammal tungah kinga-in, thathak lai-in, kisin ngiatin, upna tawh kalsuan mi khempeuhte tungah Topa in thu-um mite tunga nong khapsa ihi. Lei thupha, van thupha le gamluahna thuphate a kicingin ka ngah kimciat nading uh hong hisak ta in. Ka maingat uh kal khat sung tawntungah Topa ngimna, tupna, gelna khempeuh ah nangmah ompihna ngahsak ta in ah, nisim naisim in ah ze-et bawlsiatna panin Topa ka thuak lah ding uh ze-etna tawh kipelhsak in ah, nangmah upna muanna sungah Topa ka pialkhak uh leh zong Kha Siangtho in bittakin hong kemin, nangmah kiangah a hun lap in ah a ciah kik ding le na kammal mah a siksan nuntakpih zo ciat ding mimal khat ciat tha hong guan in ah, pilna bek tham loin thu le thutel, thutheihna, thutel theihna thupha mimal khat ciat tungah hong pia ta in. Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.